Bawipa nih a rami vialte thluachuah in pe hna seh. Online in thawngṭha a rak ngaimi nan um zongah Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Tuzan ni thawngṭha chim kai timmi hi nilini zan lawngah khan ka theih naizer kha BSBC lei ah kan i pumh tikah khan bulletin kha ka rak zoh ti lo i keimah daithlan lei kha ka thei lo le a herhmi phone kan i chawnhnak khan nangmah na si an ka ti le kukhun pa kha ka hal le na si ko a ti le ka rak i tim le nan ruahning nan thinlung ah khin cun Bible hna a rel manh maw, thla hna a cam manh hnga maw ti zong kha nan ruah ko la. Le tuzan hi tette khan deuhnak khan caan ka rak hmang la. Le tuzan ah a hramthawk bik ah Bible ka tuzan i ka chim duhmi kha ka van rel lai i tette kha ka van tette khan awk ka neihmi tete zong kha tette kha ka van khang pah lai i Tuzan i Bible ka rel duhmi aw tuzan i ka tlangtar duhmi cu ka chungah a nung timi hi tuzan ah ka thawngṭha ah tlangtar ka duhmi a si le Bible ka van rel lai i Korin kuat hnih Korin cakuat pahnihnak a ngan a ngan pali a hme 16nak kha hi ruangah hin pei kan lung a dong bal lonak cu a si cu. Kan mihring sinak cu duhsah tein zor chin lengmang hmanh sehlaw kan thlarau sinak cu nikhat hnu nikhat a thar chin lengmang. Mah cun Korin kuat hnihnak ṭhiam kha a ngan 12, a hme pahra, Korin kuat hnih a ngan 12, a hme pahra kha ka van rel dih lai. Ka derthawmnak ah siseh, nihsawhnak le harnak le hremnak le temhinnak ka hmuhmi ah siseh, Khrih ruangah kaa lawm ko. Zeicahtiah ka derthawm tikah hin ka ṭhawnnak a si. Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. I Bible ka rel duhmi kha a van tampi le a karlak ah khan ka duhnak tete zong kha ka van rel ṭhan hna le tuzan ah khin a caan khi thawngṭha chimnak dingah khin minung lei cun timhtuahnak caan a um lomi khi a lo ko. Sihmanhsehlaw zeidah chim ka duh ti ahcun tette hi zawn ah hin ka van khan duh tami cu kan hnung zarh hrawng ah khan a thawngṭha chim duhnak kha ka thinlung ah hin a khah in a khat a kaang le ziah mah hi thawngṭha chim maw Bawipa nih hin chimter ma ka duh hnga timi kha question kai hal le phun hnih in thawngṭha chim awk kha a rat tikah khan zeitindah a si hnga ka ti khua kha ka ruat le ka thinlung khan Bawipa sinah ka chimmi cu Bawipa chimter na ka duhmi si ahcun nangmah nih caan rak ka pe ko ka ti. Le Bawipa nih caan thiahtu hna nunnak thinlung ah cu a bia cu chim ve seh, mi nih thazaang an lak ve nak ding ca chim ve seh ti kha a ka duh tikah khan Bawipa nih khan program kha caan hmangtu hna sinah a rak ka tuahpiak. Mah caah khan ka theih a tlai tuk, keimah tein ka theih tlai tuk ko nain ka rak i ready cang. Amen. Zei ruangah ti ahcun keimah nih ka keimah nih khin kei zeidah ka chim hnga ti i khi ruah len le Bible kau len ka hau lo Bawipa nih program a rak ka chiah piakmi a si caah khan nan hmai ah ralṭha tein ka dir ngam. Tuzan ah khin thawngṭha chim thiah maw kan si tikah tette khan maw thlacam fial kan si tikah hin miphun dang cu kan thei hna lo le kanmah Laimi chung hin ka theih tawnmi cu kei cu thlacam zong hi ka thiam lo le kan ti toidor ngai pungsan hin kei cu hmurchung ka a ka si le kan ti kei cu biachim zong hi ka thiam lo le thlacam ca zong hi ka thiam lo ti toidor toidor ngai pungsan hin bia kan chim kan i toidor lo tuk ah hin mi nih biaka khat ang kan ti ah hin thi kan i tim. Capo saihnak ahcun kan aw a thang tuk, kan ral a ṭha tuk. Mi ṭhat lonak, tlin lonak kong, mi thangchiatnak kong chim ahcun biachim kan hei thiam tuk ning. Kan duh lomi mi nih an kan ti tik i kan chim ve cang ah hin cun mi hi tang lo hin mi hi kan ti khawh hna. Minung kan zia kan sining ah khan mu. Thlacam van fial tikah, tette khan fial tikah, thawngṭha chim fial tikah khan kei cu mi chanbau ka si le hmurchung ka ka si le chim le rel thiam ka si lo kan ti. Bawipa hmai ah lih lawngte kan chim. Bawipa nih cun mah te khan a kan fialmi kha si lo. Mi kong ceihnak, mi tlinlonak chimnak ah, mi duh paoh va tinak ah khan kan hmur kan ka kha sumter a kan duh i ralchiatter a kan duh. Tuni ah hin thawngṭha ka chim ah hin ka ral a ṭha tuk. Zei ruangah Bawipa fa ka si. Bawipa nih thisen in a ka cawknak man a fah tuk ka theih tikah hin ka ning a sak lo. Vawlei puai ah ka lamter ul ka ke hmanh ka cang ngam la lo. Mah tluk in miralchia ka si. Rak ka capo law ka hmai vialte sen lai kan let hna la lo. Mah cu tluk cun miralchia ka si ko. Natein ka Bawipa nih a ka khamhnak, thisen in a ka tlennak, a ka cawknak, a dawtnak ka ruah tikah hin thlacam ah ka ning a zak lo, Pathian kong chim ah ka ning a zak lo. Thlacam ka thiam lo tikah hin ka ning a zak lo. Thlacam kan thiam lo ee kannih cu Pathian hmaiah zeitindah thlacam kan thiam lo ee a phunphun kan chim ko natein Bible nih thlacam thlacam thiam fial hi thlacam thiam hi a kan fialmi a si lo. Kan thinlung dihlak tu in Bawipa sin i kan chimmi kha Bawipa nih a kan duhpiak. A hmaiah zeitindah thla kan cam lai ti i chim kan thiam lo hmanh ah khin Thiang Thlarau nih cun zungzal ca ai hramnak in Pa sinah kan nawlpiak a ti. Kanmah thlacam thiam le thiam lo kha Bawipa nih a biapi ah a chia lo. Thlacam kan chim tikah biafang kan hmanmi cu Bawipa nih a biapi tuk ah a chia ko na te khin thiam tuk in thla kan cammi biafang kan hmanmi kha Bawipa nih a herh lem lo. Kan thinlung in thla kan cammi tu kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Thawngṭha kan chim tikah nal cutmat in Bible kan hrilhfiah khawhmi nal cutmat in thawngṭha kan chimmi Bible kan duhnak paoh kan kau khawhmi kha Bawipa nih a kan duhpiakmi cu si ko nain mah cu nakin a duh deuhmi cu kan nunnak in tette kan khanmi Bawipa nih a duh deuh. Mi cheukhat hna cu chimrel kan duh tuk fawn. Mah nun ah a um lomi pulput cung i kai i Bible rial i hehchat tiah minung a ṭhuami zong kan um fawn. Mah nunnak nih Bible Bible chungah mi mah nunnak nih pel lo le teh lo i tongh lomi, kal khawh lomi kha pulput cungah kai riangmang in heh tiah mi a cawnpiak fuam ngaimi minung kan um ve fawn. Phun hnih in kan um. Pathian bia chimnak ah ralchia tukmi, mi chanbau, mitling lo ka si a timi phunkhat kan um. Phunkhat cu ralṭha tuk in mah nun ah um lomi mi nun lawng a cawnpiak duhmi mi, minung phunkhat hi kan um ve fawn. Zei ruangah dah mah hi ka chim duh ti ahcun Bawipa nih kan chim thiam le chim thiam lo hi a biapi lo. Tuzan caan ah hin Bible cawnnak ka nei lo. Bible kong hi hrilhfiah ka thiamnak ding hi zeihmanh um lo. Ka hrilhfiah thiam la lo. Nan duh ning in ka chim kho la lo. Sihmanhsehlaw Bawipa ka chungah a um ko timi tette tu hi khan kai tim. Peter te hna Jesuh zultu hna nih khan thawngṭha chim an thiam lo. An chimmi cu Jesuh thihnak in a thawhṭhannak Pathian Fapa a sinak kha dakaw an chimmi si ko cu. An chimmi khi Bible an rak cawnnak le degree kong zeihmanh an chim lo. Pathian Fapa a si, Messiah a si, thihnak in a tho ṭhan timi Pathian bia an nunnak nih an rak tehmi, an hmuhmi, an tonmi tette kha dakaw an chimmi si ko cu. Bawipa nih hin chimrel thiam a kan fial lo. Bawipa nih kan cung i a tuahmi a ṭhatnak, a dawtnak kong tu hi chimter a kan duh. Zia thawngṭha chim fial kan si tikah, tette khan fial kan si tikah, thlacam fial kan si tikah, tha nang thla campiak, thla rak kan campiak ti fial kan si tikah, zia kan ral a chiat. Bawipa nih kan cung i a tuahmi a ṭhatnak, a dawtnak hi tlawmte tal hi chim awk na nei ve lo maw? Rianṭuan kawl khawhnak damnak an pekmi na rian ah tlam a tlintermi na fanu na fapa a damtermi hna tlawmte tal chim awk na nei lo maw? Zia kan nih cu zeihmanh chim awk kan nei lo, kan thiam lo kan ti. Kan duh ahcun bia kan chim khawh ko tuk ṭung. Kan duhmi bia chim awk kan neih ahcun kan chim kho tuk. Mi bialehnak a si ahcun bia kan let kho tuk ko. Khrihfa kan i ti, mi piangthar kan i te ve ko ṭung ahcun zia Bawipa nih a kan dawtnak kaa khat te hmanh hi kan chim khawh lo. Nangmah le nangmah zong kha na chunglei ah bia rak i hal. Bawipa nih a ṭhatnak a dawtnak kong hi tho le tete vang kan khan piak phun khat ten rak kan chim piak in ti hna sehlaw na chim kho ve la maw? Nangmah le nangmah kha na thinlung ah khan bia kha rak i hal ve. Chim u si kan ti ahcun chim awk Bawipa bia a tampi ko kan ruah lo caah a si. Le mah kha ka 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 biahmaiṭhi bantuk khan van chim kha ka duh le tuzan ah tette ka van khan duhmi cu tette kan khan tikah hin minung sinak cun ai uahmi, ai phorhlawmi, ai cuami hi kan lo tawn. Midang kong in tahchunhnak kan lo kan lak tikah khan mi kong a ceihmi khi kan lo ṭhan tawn. Le thawngṭha chim hi a har a caan ah a van harnak tete zong khi um le tuzan caan ah khin ahohmanh kong kha chim lo khan Bawipa kan cung i a ṭhatnak a dawtnak le kan cung i a tuahmi tu khi keimah nun nih mi bantukin ka kal kho lo nain keimah nun nih a tonmi te kha Bawipa sinah khan Bawipa sinin ka tonmi tete kha tette kha ka van khan thluahmah lai i uahnak le phorhlawtnak le a tuahmi ai cawngia ti khan rak ka ruahpiak hlah u tiah khan a hmasa bik ah kan chim duh hna. Zei ruangah ti cun tuzan caan ah Bawipa nih cu ka cung i a tuahmi a ṭhatnak cu chim seh tiah ka duh caah hin tuzan hi caan a ka pekmi kha a si. Mah caah khan lunglawm tein ka rak cohlan i ralṭha tein ka rak dir ngamnak a si. Ka kong ka ṭhatnak ka tuahmi keimah lei chim awk ding zeihmanh ka nei lo. Bawipa nih a tuahmi Bawipa a ṭhatnak ding lawng chim awk ka nei i sunparnak a cotu ding zong kha Bawipa a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Le zumhnak innkar kan hlannak ah hin minung nih hin tuni kan tuahmi tuni kan kan cammi kan kawlmi hi hmuh zau hi kan duh. Kei zong hi voi tampi khi ka hmang. Atu ka tuah bak ah hin atu bak ah hin hmuh hi voi tampi ka duh. Ka hmuh lo tikah hin voi tampi ka lung a dong deng tawn. Ka lung a dong deng tawn. Bible chungah kan hmuhmi cu Zumhnak a rat paoh ahhin hneksaknak kong a chim chih. Hneksaknak a chim chih paoh ahhin ruahchannak kong a chim chih. Ruahchannak le zumhnak hi Baibal ah a tuai lengmang. Zei ruangah te cun kan zumhnak kha hneksak a si tikah cun cu hneksaknak nih cun hneksaknak chungah kan kal tikah khan cun ruahchannak kha kan herh cang. Mah caah khan Baibal chungah khin keimah ka si khawh tawk i ka hmuhmi ah khin cun Biakam Thar chung le bang ah cun zumhnak kong a chim poah ah hin hneksaknak a ra. Hneksaknak a rat poah ah khan ruahchannak kha a peh chih lengmang. Le keimah ka nunnak zong ah hin Pathian hi nanmah bantuk hin ka kawl kho lo nain keimah si khawh tawk in Bawipa hi kawl ve ning ka ti kai zuam. Nikum 2023 chungah khan Bawipa sunparnak ding ca sisehlaw ka tlin ka ṭhat ruangah si loin Bawipa nih Bawipa ka herh tuk caah Bawipa ka kawlmi ka si i rawl ulhnak hi nithum in khin voi nga maw ka kal ka thei ka thei ti lo. Mah cun ni sarih khan atu kum dih ah khan voi khat ka kal. Zeidah cucu ka chim duh ti cun voikhat ka kal ah hin ka thlacammi a hlawhtling lo. Minung sinak hin cun ah ka hlawhtling lo ka ti ko na tein ka chungah Jesuh a nung i kal duh ṭhannak a ka pek lengmang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzan i ka chim duh bikmi ka chungah a nung timi hi si. Na thinlung kha rak i dap, na nunnak kha rak i dap law Thiang Thlarau ka co, khamhnak ka hmu, Bawipa dawtnak ka thei na ti taktak na ti ah hin na chungah hin Jesuh a nung tak maw? Bawipa Thiang Thlarau hi a nung taktak maw? Bawipa Thiang Thlarau, Bawipa nih a kan pekmi Thiang Thlarau cu lungdonghnak ri te kan um nain a dong taktak bal lo. Ai pe ṭhan lengmang, ruahchannak a kan pek lengmang. Le mah cuti ka kal tikah cun ka hlawh hi a tling kho lo. Ka hal duhmi hi a tling kho lo. Bawipa aw zong ka thei lo. Ah, Bawipa na aw zong ka thei kho lo. Kan halmi zong ka hlawh a tling lo ti hin thachia tuk in voi tampi ka um. Sihmanhsehlaw ka chim ṭhan lengmang mi cu Bawipa ka chungah na nung ko, ka chungah hin na cawlcang ko, kan ruahchan ko, kan kawl ṭhiamṭhiam ko lai ti hi ka thlacamnak hi si. Mah caan cu a van dih, rawl ul duhnak kha a ra ṭhan. Ka zen tuk, nau he kan si, rawl chumtu kan si, rawl thawthaw kan chumh, kan hmuh. Tukforhnak kha tei dingmi kha a tam tuk cang. Minung lei in Bawipa nih kan kawl deuhdeuh, thuk deuh in kal deuhdeuh kan i tim pawn kan caminpuai a sang deuhdeuh. Ka duh lomi bia a ra, ka duh lomi holh a ra, ka rawl ulhnak in a har deuh. Rawl ei lonak in a har deuh. Mah cu tukforhnak cu a tongmi tampi nan um ko la. Rawl ei lonak hin bia le holh hi rawl kan ulh lio kan ca a fak deuh cu. A har taktakmi si. Mah a ti cun ka hal ka thlacam duhmi zong hi ka kal kho ti lo. Cu thinlung ka tei khawhnak ding ca tu cun thla cu ka cam ṭhan cang. A har ka ti tuk ka thlacam a dih Pathian lehnak ka thei lo ka ti ka lungdong deng. Natein Jesuh Khrih ka Pathian cu ka chungah a nung le kal duhnak ka nei ṭhan. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ka kal ṭhan, ka hlawh a tling hlei lo. Kal ka duh ṭhan, a tling hlei lo. Natein Bawipa sin ka phak tiang ka kal ko la. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ka fapa Aaron Tluang Hmun Sang hi a zawtnak hi an check ngaingai. Nikum tiang khan thi cancer a nei ma nei lo ti tiang in chekmi dirhmun ah kan pha. 2022 kum dongh lei ah a hniangpa biabiak a zawt ah khan nan thei biopsy an rak tuah i a result ka rak hngah ah hin ka khuaruahnak vialte a pit dih. Phone a rat ah hin zeidah a ra la ka ti ka tha a ka thirh. Ka thinlung re he a thei tuk. Thla ka cam ah hin ka cam kho lo, thlacam ding ka thei lo. Bawipa na rau tuk ti lawng hi ka chim khawhmi si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan zaangfah i thla nan rak kan campiaknak thawngin result ṭha kan hmu, biak zong a van dam thluahmah. Bawipa nih cu caminpuai cu amah bawmhnak thawngin ka awng. Natein caminpuai dang a ra ṭhan, a dih lo. Zeidah mah ka zawn ah ka chim duh cun zumtu kan nun ah hin hneksaknak pakhat a ra la, Bawipa bawmhnak na tei la, hneksaknak dang a ra ṭhan ko la. Aaron piahtana khan a van si atu le tu check kha si sizung kal kha si a zi cimi lawngte kha si an checkmi dirhmun ah ka thinlung nih hin a celh lo a nu ka si tikah. Zei ruangah te cun ka lung zong ai awṭawm. Bawipa fapa na ka pek ahcun na rian ṭuan tuah kan pek la tiah Bawipa sinah lungfim tein bia kai kam. Bawipa na rian ṭuan tuah kan pek ṭung. Zei ruangah dah thi cancer cheknak tiang dirhmun hi kan phak ka fiang lo ka ti. Bawipa ka fiang lo na khuakhan mi ka fiang lo ka ti. Bawipa nih cun tinhmi le program a rak neih. Kha van, van tuak law kan pum chungah lufahnak le zawtnak hme tete kan neih hmanh ah khin kan tuar kho lo cu mu. Hi ka fa ngakchia nih thi cancer te hna a si maw si lo an van check tikah khin na fa rak i siter hmanh. Minung sinak hin cun ruahnak he a pit. Naomi pa nih hin voi tam tuk hi khoidah na zumhnak a um? Bawipa uh, Satan zong nih maw Bawipa zong nih maw challenge nak a rak hman lengmang, a ka challenge lengmang ko. Khoidah na zumhnak, khoidah na thlacamnak a ti ka theihmi cu aw fuat awk a um lo. Ka caminpuai pei hi bia hi a si ṭhan hi ka ti. A caan ahcun hniksaknak fak tuk kan sin a rat tikah hin kan dir kho tawn lo. Mah cu tiin ka fapa a van um tikah cun Ka thinlung ṭemṭawnnak le ngaihchiatnak ka tei kho ti lo i Bawipa sinah cun rawl ulhnak in ka kal ṭhan. Ka kal ṭhan tikah ka fa nih damnak a hmu maw? A hmu lo. Amah ning kel tein a kal ko. Sihmanhsehlaw hika Korin kuat, kuat hnih a ngan 12 chungah a hme a hme pahra chungah khan ka derthawm tikah hin ka ṭhawn a rak si a ti. Ka rak i fiang bal lo mah bia hi. Hi Baibal hi ka theih pengmi si, ka rak duh tuk ko natein hi Baibal chungah ka rak um lo. Ka fiang kho lo. Kan der ahcun zeitindah kan ṭhawn khawh? Der ahcun zeitindah ka ṭhawn khawh? Ka fiang kho lo, ka rel peng lengmang ka duh tuk tikah khan ka rel peng ka fiang bal fawn lo. Natein hi ka van fian cu Bawipa a thukpi ka kal tikah khan ka minung sinak ka thinlung re a rak theih tuk i Bawipa, Bawipa tiin ka nunnak le ka thazaang dihlak ka rak kawl i ka rawl a ṭam ka ti a hal, ka thazaang a der, ka thinlung re a theih ah khan Bawipa ka rak neih bik lio caan si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ka thinlung nih hin Bawipa a ṭhen lo, ka lungre theih tuk tikah khan ka kaa nih a chim khawhmi cu Bawipa lawng a si. Ka ruah khawhmi cu Bawipa lawng a si. Ka minung sinak, ka taksa sinak, ka thinlung retheihnak kha a rak fak tuk ko nain ka thlarau tu cu Bawipa he a rak i pehtlaih peng, a ṭhawng peng. Cu tikah cun hi Baibal ca kha ka van i fiang tuk. Nanmah zong khi nan si cio ko la. Harnak lungretheihnak nan ton tikah khin mi cheukhat cu Bawipa kawh thei lomi zong cu kan um ve ko lai. Harnak le zawtnak, damlonak, innchungkhar buainak hna hi aw Bawipa he kan i tonnak kan i tonnak caan ṭha bik lio caan hi a rak si. Cu tikah cun Bawipa nih a kan theih tuk i Bawipa nih harnak le lungretheihnak ngaihchiat hi ton a kan siang lo kan ti natein amah kan neihnak dingah cun ton a kan sian. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A kan sian tuk. Sung zong a kan sian tuk. Accident zong a kan sian tuk. Zawtnak vialte a onh dih. Bawipa kan neih i Bawipa kan hmuhnak dingah cun zeizong vialte a onh dih ko. Natein cu vialte cu a onh ko nain Bawipa kan sawm kan auh tikah cun amah sunparnak ding ca lila khan a kan thlenpiak. Kan thlarau a ṭhawnter, kan zumhnak a ṭhawnter. Amah he kan i neih chinnak ding caah hman Bawipa min thangṭhat si ko seh. Mah tikah khan Mah ti khan ka van kal lengmang i mah thlacamnak lawng kha si loin Pathian lei ah ka ṭhan ning kha keimah te khan kai tah lengmang i ka ṭhang ko kai ti keimah te khan. Ka ṭhang ko kai ti. Ka ṭhannak kha ka tuahsernak in khan ka van tah ṭhan i Bawipa ca hi ka tuah va si kaw, Bawipa ca hi ka pek va si kaw, zeidah ka hmuh, zeidah ka hmuh ṭhan, cuai ka thlai ṭhan cang. Bawipa cu a ṭha tuk i a kan pek bantuk in cun kan pe kho lo. A kan dawt bantuk cun kan daw kho lo natein kanmah le khap tawk le si khawh tawk te kan kalmi kha zumhnak i kan kalnak kha cuai ka va in thlai ṭhan tikah hin minung lei sinak cun ka hmuhmi khi ka thei lo. Thluachuah ka rel thiam lo zongah ca si ko la ka thei lo. Khi tikah khan minung sinak hin vuivainak thin ka ka hin a chim lo na te hin thinlung vuivainak kha a ra cang Bawipa nih cun a theih. Mah tikah cun ka nunnak ah hin Jesuh Khrih a nung ko, ka Pathian a nung ko ti ka theihnak cu ka Pathian nih ka thlacamnak a ka leh lo zongah, a kan damter lo zongah, kan piahtana a phisin lo zongah, a kan kan pekmi a kan pek ṭhan lo zongah hin Bawipa sin i thlacam le amah sin kal hi ka duh bikmi a si. Ka innchungkhar ah nu le va karah buaibainak a um tikah hin zeidah ka duh bik? Innkhan luh i Bawipa chawnh ka duh bik. Ka fale nih zawtnak an ton tikah hin lungretheihnak ngaihchiatnak ka um tikah hin zeidah ka nunnak nih a duh bik? Hawi le kom ka hlam lo, ka nu le ka pa ka hlam hna lo, Pathian rianṭuantu dang ka hlam hna lo, ka hlammi cu Bawipa a si. Cu Bawipa cu zeitindah ka pehtlaih khawh lai? Zeitindah ka harnak hi ka chimh lai? Zeitindah ka piahtana ka chimh lai ti lawng hi caan ṭha ka bawh. Innchungkhar ah nu kan si tikah hin innchungkhar ah rian a tam tuk, tuah dingmi hi a tam tuk. Fa pali an si, ngakchia an si, sianginn don le thlah hau, chungh khin a hau, kan rian hi a tam. Nu le rianṭuanmi chinchin cu inn ah cun rian cu a tam chinchin, inn ummi hmanh kan rian a tam ti ahcun mu. Khi tikah khin rawl ulh in seh Bawipa sinah zaangfah kan hal kan ti caan zongah hin thla kan cam kho lo kan duh ning in. Nau kai puak bu lawng hin thla ka cam khawh. Mah hmanh ah khin ka thlacam than deuh ahcun ka fa kha a cawl, kan i awi pah ṭhan, kan i chok pah ṭhan. A caan ah ka thlacamnak khoika a phak hmanh ka theih lo caan a um. Zan ah tho ning law thlacam ning ka ti ka tho i aw chuah lo thlacam ka thiam lo ca khan ka aw ka chuah, ka fale kha an cawl, a heh a heh an ti ṭhan. Ka thlacam cu ka mak ṭhan, dai tein ka um ṭhan. Ka tho ṭhan. Ka thlacammi ai peh lo. Ka thlacam lio ah Bawipa ka ngaithiam ko ka ti le ka peh ṭhan. Bawipa nih cun a theih dih ko. Kan thinlung dihlak kan kawlmi tu kha Bawipa nih a duh. Kan duh ning in thla kan cam kho lo, kan duh ning in caan kan pe kho lo natein Bawipa nih cun kan duhmi le kan herhmi a theih i kan duhmi a kan pek lo zongah kan chungah a nun ca khan ruahchannak a kan pek peng. Ka thlacamnak cu a ka let lo ti ka hngalh, Bawipa aw ka thei lo ti ka hngalh zongah khan ruahchannak kha kan ngei peng i Bawipa kha fuh duhnak kha ka nei chin lengmang. Cucu Bawipa ka chungah a nung a ṭhawnnak cu tu caan caan ah hin Bawipa nih tette khang seh, midang hrawm ve hna seh tiah ka duh caan hi caan ha ka serpiakmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Le tu kum kum dih lei ah khan thla cu ka cam ṭhan. Thla cu ka cam ṭhan i Bawipa nih a ka zaangfah i thla cu ka cam ko. A har ka timi cu thlacam khawh lo kha a har ka ti. Rawl kan ul kan ti ṭung i kan duh ning in thla kan cam khawh lomi kha a rak har tuk. Bawipa aw kan theih lo tikah Bawipa zeidah na duhnak a si ti ka theih lo tikah khan Bawipa nih a ka theih ka thinlung chung thinhannak ka nei. Zeidang ruangah si loin Bawipa hi tluk rawl ulh harmi Bawipa aw ka thei lo ka ti ka thinlung tein ka thin hang ko. Ka thinlung hang lo ka ngeih hmanh a chia. Sanpiuh ka ei le kai hun bakan ka mitthli tla thuahmah. Bawipa sanpiuh ka ei cang la. Mama ka ei cang la atu tiang hmanh hin aw ka thei lo ka ti. Ka thin a hang ka ngaihchia le ka ngaihchiat na bun mama cu kai tu ka ei ko. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun a thei maw a theih ko. I ka thlacamnak cu Bawipa nih a ka let lo, a aw ka thei lo ka ti ko natein ka chungah a nung i ka lung a dong lo. Hmailei ah kal duh chinnak a ka pek rih. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan Pathian hi a nung ko. Kan Pathian hi rian a ṭuan ko, a cawlcang ko. Amah kawl taktak le fuhpanh duhnak, amah bochan duhnak taktak kan neih ahhin cun Kan herhmi, kan duhmi, kan thlacammi a kan pek lo hmanh ah hin kan thinlung nih cun Bawipa kha a naih chin lengmang ko. Cucu kai lawmhnak a si. Le thla cu ka cam i Bawipa, zei thla ka cammi cu zei bantuk si hmanh sehlaw ka lungfak tuk, ka ngaihchia tuk i Bawipa, ka thlacammi na ka leh lo zongah hin ka chungah hin na nung ko. Bawipa rian na ṭuan ko, na nung ko, kan ruahchan ko, kan zumh ko tiah khan Bawipa sinah thla ka cam. Kan zawtnak, kan piahtana, kan harnak hi kan kan harnak hi ka buaipi ti lai lo. Nangmah lawng kan buaipi cang lai ka ti. Kai buaipi, ka lungre a thei, kan zaw, sizung kan kal, sizung kan kal poah kei cu ka zaw cu, ka thinlung a zaw. Ka lungre theih tuknak ah khan ka thinlung a zaw, inn ah ka lawi ka holh ti lo, ka hmai a chia, ka thinlung a zawt tikah khan ka taksa a fak. Mah tikah khin sizung kal khi ka fuam tuk lo. Le mah te khan ka um lengmang tikah khan pumh thangṭhat thlacam a phak tikah damlonak zawtfahnak tete a van um tikah khan cucu Satan nih hman riangmang khan chuak kho lo kan um tawn. Le mah tikah khan tukum i kum donghnak i thla ka cam ahcun Bawipa kan zawtnak kan fahnak kan lungretheihnak kan piahtana hin ka buai ti lai lo nangmah lawng kan buaipi cang lai ka ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Mah cuti ka van ti cun Zeidah a ra ti ahcun Naomi pa kha ka thlacam dih lai zan bak khan a zaw ciammam i ka mang tiang in a thi. Ani a tak rak sat tuk tikah khan a rak celh ti lo. Zarhkhat chung bak hi rian ṭuan ti lo. Innchungkhar ah nu kan si kan rian a tam a zawt chinchin ah khan cun thlacam caan khi um ti lo. Bible rel duh caan khi um ti lo. Mah tikah khan Bawipa sin i ka thlacamnak cu kan zawtnak, kan fahnak, kan damlonak, kan piahtana ka buai ti la lo, nangmah ka buai cang lai ka ti le buai awk thil kha pakhat pakhat hnu a ra thluahmah. Atu tiang tu zan tiang ah hin pulput cung si biadawh lo sinain chungthet dai nih kan chungten a kan phak. Le chim duhmi cu zumtu kan nunnak ah hin kar kan hlannak ah khin Bawipa sinah hin thukpi in kal kan duh ahcun kan caminpuai cu a rak har taktak ko. Ka fa Bawipa sinah Bawipa rianṭuantu ding caah Bawipa khuaruahhar in hi hi na fale chan ah an rak hmang ko ti hin Bawipa sinah hin Pathian sinah bia kai kam i ka pek. A tonmi le a zawtfahnak ka zoh tikah hin ka khuaruah a har kai fiang lo. Sihmanhsehlaw ka hngalhmi cu keimah ka kal hau ka ti. A nu keimah thlarau ah ka dam a hau a ti. Nu le pa hna, kan fale hi Pathian lei ah kar hlang hna seh ti kan duh tuk hna tein dakaw nu le pa nih kan fuam lo cu. Ka fa nih Bawipa rianṭuantu hmailei ah Pathian rianṭuantu ṭha ai chuahnak ding ah hin rawlṭam tihal ka tuar hau. Zan hi hmucim lo ka tuar a hau. Bawipa caah nu keimah nih ka va ka ceng eng lo. Keimah nih nun tampi a theimi nih nun tampi kan thap a hau. Mah cucu kai fian tikah khan aw keimah pei ka dam a herh hi, ka thlarau dam a herh hi ka ti le keimah ka fa ca ka ti i Bawipa sinah ka kal ka ti natein ka fa ca lawng si loin keimah zumh ṭhawnnak le thazaang zongah khan Bawipa nih a rak ka serpiak. Le mah mah ti khan kum khat chung cu tikhan ka kal lengmang i minung ka sinak hin cun zeihme Bawipa ka kawlmi, kai pumpekmi, Bawipa ca ka tuahmi hi zeidah a phi ka hmuh ka ti. A phi ka zoh ahcun ka hmu lo. Natein Baibal ca nih a kan chimmi cu a hmun zungzalmi thil pathum an um. Korin kuat kuat khat a ngan hlei thum a hme hlei thum ah khan a hmun zungzalmi thil pathum an um. Cu hna cu zumhnak, ruahchannak le dawtnak an si a ti le ka van chim bantuk khan zumhnak le ruahchannak kha ai a kal ṭi lengmang. Bawipa ka zumhnak ah Bawipa ka chungah a nun tikah cun Bawipa Thiang Thlarau ka chung a nun tikah cun ka lung a dong maw a dong naisai lo. Hinak let tampi in Bawipa nih a ka zaangfah la le ka kal rih ko la. Ka lung a dong lo. Nan lungdongh caan tampi um lai. Fanu fapa caah thla kan cam i i thleng hna seh ti kan duh tuk in ai thleng kho lomi zong an um rih ko lai. Va le caah thla a cam tuk i ai thleng kho rih lomi kan um ko lai. Nupi le caah thla a cam tuk i ai thleng kho rih lomi kan um ko lai. Nu le pa, u le nau, chung le khar caah thla a cam tuk in ai thleng lomi kan um ko lai. Kan lungdong hlah usih. Ruahchannak ṭha bik cu Bawipa a si. Na zumhnak ah Thiang Thlarau na co na, na co lo. Thiang Thlarau na chungah a nun le nun lo cu Bawipa nih na thlacam an leh lo tikah, na thlacammi hlawhtlin lo tikah a lang la. Voi tampi kai dah lengmang. Ka nunnak kai check lengmang. Ka hmuh khawh bikmi cu mah cucu si ko. Minung sinak cun lungdong ding khi ka si cang. Ah, ka thlacamnak zong hlawhtlinnak ka hmu lo ti khin a fuam ti ding khi ka si lo natein Bawipa Thiang Thlarau cu ka Pathian cu a nun ca khan ka chungah a nun ca lungdong lo in ka kal peng ko. Mi nih theih khi a biapi lo. Chimrel thiam khi a biapi lo. Mi nih hmuhpiak khi a biapi lo. Kan tuahmi Bawipa nih a hmuh ahcun Bawipa nih theipar ṭha a kan pek te ko la. Innchung innchungkhar ah Bawipa dawtnak a theimi fanu fapa na si ahcun nangmah kha hmai ah kal ko. Na nupi ceng eng duh hlah, na va ceng eng duh hlah. Voi tampi cu thlarau ah siaherhnak kan neih kan neih tawn tikah hin kan vale zong kan nupi zong kan fale zong kanmah bantukin kal hna seh ti kan duh an kal lo tikah hin a re theimi thinlung ngaihchiami hi kanmah kan si. Innchungkhar ah vale nih nupi le nih nu le pa nih duh lo duh ning in thlarau lei ah Pathian biatak lei an kan hruai khawh lo tikah kan lung a fak tawn kan ngaih a chia tawn. Sihmanhseh kan lungfak hlah seh. A theimi nangmah nu nangmah pa kha kal ko, Bawipa kha fuh ko, Bawipa kha pehtlai ko. Bawipa nih a caan za ti tikah cun rian ṭuan ko la. Rawl ulnak hi ka duh tuk i ka rak ṭih tukmi a si. Fa ka rak nei natein Bawipa nih zumhnak in kum li ka rak kal i tette ka khan cang. Kum li ka kal chungah hin a fak maw, a fak ko, direct in a dam lo. Jesuh min bak in ka si dinmi kha ka hlawt hnawm pung ah ka pawfah damnak si ka dinmi kha ka hlawt. Kum li chung i zan ah hngilh lo in ka paw a fak. Voi tam tuk hi si cawk ṭhan ka timh. Natein Jesuh min in mah si kha ding ti lo ding in Bawipa min ṭhawnnak in dam ding khan bia kai kam cang i ka caw ngam ṭhan lo. Ka kal ko. Kan ka kal lio ahcun a har tuk ko. Rawl ulh ka ṭih tuk, pawfah ka neih tikah natein Bawipa vel dawtnak cu a ngan tuk le amah nih a caan za ti cun kum li a tlin bak in damnak a ka pek. Tuni ah ni sarih ka kal zongah, ni thum ka kal zongah zeitik hmanh ah Bawipa nih ka paw a ka fahter ti lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tutan thla ka camnak ah khan thla ka cam tikah khan tukforhnak ngan tuk Satan sin a ra tawn, hneksaknak a ra tawn i ingpuannak le thinhannak mi ngaihthiam khawh lonak ding lungfahnak a ra lengmang. Ka ṭih tuk thla ka cam ah mah khakha ka thlacam a kal kho bak lo. Ka, ka minung nih a tei maw a tei kho fawn lo. Ka kal duhmi kha ka kal kho ti lo. Mah cucu tei kai timhnak ah. Cu ka tei lo ahcun ka thlacamnak hi pokpalawng a si ti kha ka thei fawn. Natein ka minung sinak nih ka tei khawh lo caah khan ah ka tei kho lo, ka rawl ul hi ngol ning ka ti lo. Ka ngol lo. Cu ka tei khawhnak ding ca tu ahcun thla ka cam ṭhan i Bawipa nih a ka tei piak ṭhan ko. Ka chim duhmi cu zumhnak in kan kal, rawl kan ul, thla kan cam kan ti lio caan theng te ah khin Bawipa nih fak tuk in tei dingmi a kan pek lai. Cu i a ka thlacammi hi ai ṭhu lo, Bawipa zong nih a thei ti la lo kan ti kan ngolmi tu khi Satan caan ṭha kan rak pekmi a si. Kal ko usih, ngol hlah usih. Zei bantuk tukforhnak a um zongah, hneksaknak a um zongah, lungfahnak, thinhannak, ingpuannak a rat zongah khan nangmah minung sinak nih Thiang Thlarau bawmhnak lo cun na tei khawh lai lo ca khan kal chih ko. Bawipa ka sawm ko. Nangmah nih tei hau lo Bawipa nih an tei piak ko la. Cucu ka, ka nunnak ah khan ka van hmuh lengmang tikah khan aw teitu hi keimah ka si lo, tei piaktu hi Bawipa a si ti kha ka van fian tikah khan mah bantuk a rat tikah khan ka tlaih khawh colmi cu Bawipa nih caminpuai a ka pek. Hihi ka mak ahcun ka sung lai, ka kal chih ahcun Bawipa nih a tei lai ka ti, ka kal chih lengmang ko. Minung kan sinak ah tahnak ah kan tling maw, kan tling lo. Kan ziaza, kan nunning, kan sining ah mi nih an kan tah tikah kan tling maw, kan tling lo. Bawipa hmuhnak ah kan tling maw, kan tling lo. Tling si law, Bawipa kawl kan herh lo. Kan tlin lo ca tu ah khan Bawipa kha kawl chin lengmang kha kan herh. Pathian sinah kan kalnak ah hin fawi tuk hin thangṭhatnak hla kan sak tawnmi ah khin hla ka sak paoh ah hin hla nang kan sakpi tawnmi Rili a huk in ṭek tla hmanhseh ti hla kan sak paoh ah hin ka sa ngam lo. Zei ka sa ngam lo i ka sak paoh ah ka thinlung nih a rak pehmi zei si nan thei maw? Thiang Thlarau na ka bawmh ahcun ka kal kho ko la ka rak i peh chih peng. Ka sa ngam bal lo. Hiti zoh ah hiti van sak van ngeih ah hin cun a sak nuam tuk. Dili a huk in ṭek tla hmanhseh, Dili tiletpi cu tikhin vai thui seh law cu cungah cun hodah a kal ngam hnga? Bawipa nang he cun nangmah he cun kan kal ko la kan va ti ah khan cun a va fawi. Ṭek tla hmanhseh, tilet tho hmanhseh ka kal ngam ko lai, kan thangṭhat ko la. Ka zumhnak kai check le ka thangṭhat ngam ka sa ngam lo le kha kan sak paoh ah khan ka thinlung nih khan Thiang Thlarau na ka bawmh ahcun ka ka rak i peh lengmang. Nain zumhnak in ka kal khawhnak ding ka rak sak peng ve ko. Zeitluk in dah zumhnak dermi kan si ti ahcun a luan ciami thla khat thla hnih hrawng ah khan thla kan cam la kan ti i a pa kha bia chim ah kan hruai i biabiak kha ai tuai tuk ngakchia a si tikah khan ai tuai tuk amah kan tlaih ah khan cun thlacam kha a fiat dih ding si amah tein kan tuaiter a pa kha bia chim mah ahcun mah bantuk kan cabuai kil ah khan hi atu tiang a mittlang te khi a um ko khi ai su a fah tuk ah hin a ang dih a sa hi a lang a thi bak a pawt Mah cu tluk i thla a cam ai tim cuahmah mi cu a vun i khawn bak ah khan ka mitthlam le ka thinlung ah khan khoika dah a kal sizung a kal manh. Kan zumhnak khi mu thlacam timh cuahmah ah khan sizung kal ding bak ka mitthlam ah a cuang ko. An thit ding kha ka mitthlam ah a cuang zeihmanh cuang ti lo. Le tuah awk kan thei lo i a a hma caang a thi kha tissue in kan phih le ka phih cuahmah lio khan ka thinlung ah a rami cu ziah atu cu pei thlacam nan ot cu thlacam ot cuahmah cun sizung cu nan kal la timi kha a ra ko. Le ka thinlung khan ka hmeh pah khan Bawipa kan zaangfah ko sizung kal ka duh lo kan zaangfah ko ti khan ka thinlung khan thla ka cam. Thla ka cam le bandage cu pakhat te lawng kha kan neih mah ahcun ka zai par i zeidah ka zai ti ahcun bandage zong hi nan lak lengmang le a herh lo ah hin a herh lo hin nan lak lengmang le a herh tikah hman awk a um ti lo. Hi bandage pakhat lawng a thipi lo ahcun zeidah kan tuah lai? Ka zai pah rih cu mah ahcun le bandage cu kan van lak le sizung cu kal lo nak ding khan ka thinlung khan bia ka khia le kai puak kai puak le thlacam thlacamnak ding cu kan peh ṭhan. Kan pe kan pe le bandage pakhat te cu kan benh le Bawipa nih hin zeizong vialte a hngalh dih. Cutluk a hma mi atu nan zoh ah khin khi a dam ning zong khi mu a fah tuk tikah khin a ṭha lo a khi a sau ngai cang na te khin a ṭolh a fah tuk tikah khan a sen dih ko. Le kai puak le kan i awi i a ṭa zong cu a mak colh. Bawipa nih a zaangfah le a thi zong cu a pit i a dam zong cu a van damter. Le tikhan thlacamnak cu kan pe ko. Zeidah ka chim duh ti ahcun minung kan zumhnak a der dan khi Delhi tilet thlichia lak kal cu chim hlah thlacam cuahmah lio i khiti um hmanh ah dakaw ka zumhnak le ka khuaruahmi cu sizung phak ko cu Bawipa au loin mu. Bawi ka fale khi ka chimh tawnmi hna cu Bawipa sinah hin nan ruahchannak hi thlau hlah u, ruahchannak ṭha bik hi Bawipa a um ko tiah khan ka chimh tawn hna le voikhat cu ka thinhang tuk le ka thinhan tuk tik khan ka fale an ka thei le ka bia ning te khan an rak ka ti. Ka nu na kan chimh kha Bawipa sinah nan ruahchannak kha chia u, ruahchannak um ko na kan ti kha a kan ti le A si ko ka ti le but ka peh mirang holh in. But ka ti na te khan chim awk hlei ka thei lo. Ka cawnpiakmi hna a si tikah khan le ka thinlung ah aw a si tak. Ka fale hmanh nih cu bia can i cinken. Ziah ruahchannak Pathian pei um ko cu ka ti le ka thinhannak ka ingpuannak lakah cun Bawipa nih a ka zaangfah le lungdaihnak a ka pek ṭhan. Le ka chim duhmi cu Pathian thukpi in kan kawl, Pathian kan i pe ve cang, Pathian duhnak kan kawl kan ti ahhin fawi tuk ah ruat hlah usih, a fawi nemmam lo. Hneksaknak pakhat a kan pek lai, a kan teipiak lai, pakhat a ra ṭhan ko lai. Kan hmaika tukforhnak tei dingmi kha a chiah peng ko lai, fawi tuk in kan chim. Hla kan sak ah fawi tuk in kan sak. Ka zumhnak hi hla kan sak chiar hi ka zumhnak ai tah peng. Thawngṭha an chim te ten khan ti ka zumhnak ka rak tah tikah hin ka zumhnak hi Bawipa hmai ah chim tlak lo a si. Zan ah khin ka tho i thlacam ka hmang i zan lai ah khan khua a mui tuk thawngpang ka theih cun ka khua sik dih. Zeitluk in dah kan zumhnak hi a hmet mu. Ka khua a sik dih ka ṭih ko cu zeidah a si hnga ka ti ka ṭih le ka khua sik le a caan ah khan ka mit au ka hmang. Zeitluk in dah kan zumhnak hi a hmet mu. Thla kan cam Bawipa kan pehtlaih kan sawm ti kan theih na bu hmanh ah khin dakaw thawngpang te nih khin ka mit a ka auter le ka khua ka siter ko cu. Thla kan cam cuahmah kan ti lio caan hmanh ah khin dakaw pakhat khat a van si cu kan mitthlam cu sizung lawng te a cuan ko cu. Cu tluk in zumhnak hmemi kan si. Kan zumhnak cu tluk i a hmemi hi vawlei harnak, lungretheihnak kan tonmi hi Bawipa lo cun nang le kei nih cun kan tei kho lai lo. Ka nunnak ah Bawipa ka duhnak ah Bawipa ka kawlnak ah hin kai lawmh bikmi cu atu ka chimmi si ko. Ka chungah Thiang Thlarau a nung ti ka hngalh. Ka lung a dong lo. Amah kawl duhnak ka nei chin. Amah he neih chin duhnak ka neih chin. Ka thin a han tikah, ka ngaih a chiat tikah, tukforhnak chung ka um tikah hin ahohmanh fuhpanh ka duh lo. Ka duh bikmi cu ka fale i hngilh, ka fale i puak i innkhan kal i Bawipa sin thlacam hi ka duh bikmi si. Cucu ka nunnak ah Bawipa a nung ti ka hngalh khawhnak tette ka rak khanmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na nunnak ah hin Bawipa lei kar na hlannak ah hin zumhnak ah thuk deuh pi in kar hlan na duh ahcun na caminpuai kha a thuk deuh ko lai, a tam deuh ko lai. Voi tampi cu mah cucu ka hngalh tuk kai fian tuk tikah hin ka ṭih kei cu. Tette ka khang ngam tawn lo. Zei ruangah? Tette ka khan tikah hin ka khanmi Bawipa ṭhatnak ka chim ti, Bawipa sunparnak ka pek a dih bak ah khan Bawipa nih tei dingmi pakhat a rak ratter ṭhan. Ka ṭih tuk mah kha ka minung sinak nih cu hneksaknak le tukforhnak cu a tei khawh lai lo ca hin ti khi ka phan tikah khan tette hi ka khang ngam tawn lo. Bawipa ṭhatnak hi ka chim ngam tawn lo. Bawi forhfialnak Baibal ah ka thinlung nih um tukmi van chim ning ka ti ahhin minung kan ṭih hna lo. Minung le minung cu ahohmanh ai ṭih ding kan um lo, Pathian fa kan si. Hodah ka ṭih ti ahcun ka ṭihmi cu Bawipa a si. Zei ruangah ka chimmi bia hmang lila khan Bawipa nih caminpuai a rak ka pek lengmang. Voi tampi caminpuai ka sungh lengmang tikah khan ka ngamh lo, thazaang pek hi ka ngamh lo, tette khan hi ka ngamh lo. Ka nunnak ah Bawipa nih tette khan awk le thazaang pek awk tampi a ka pekmi chungah hin ka ngamh lo. Zei ruangah ti cun ka zumhnak ai check tikah khan a dang caminpuai a ra ṭhan dingmi kha ka ṭih tuk tawn. Ka zumhnak a tlawm tuk le ka ralchiat tuk tikah khan. Nate khin 2024 cun Bawipa sinah thla ka cammi cu na ṭhatnak na dawtnak hi tampi in ka chim cang lai. Ka buaipimi hi nangmah lawng na si ṭhan cang lai. Ka duhmi hi nangmah lawng na si ṭhan cang lai tiah khan Bawipa sinah thla ka cam. Zumtu u le nau a donghnak ah chim ka duhmi cu Bawipa sin i karhlan tampi na duh ahcun na kaltak dingmi thil tampi um. Zingka kan thawhka khin Lailei cu an zan a si. An zan a si tikah khan chun ah rian an ṭuan i line an ṭhu. Line an ṭhu le phone chawnh khin caan kan hmang. Ka nu le ka pa khi nazi pathum hna kan i chawn tawn. Pathian bia hi kan i ruah kho ngai. Ka nu le ka pa he khin kan i chawn kho ngai tawn. Le voi tampi khi mah kha ti punghman i kal ding ah khan cun keimah ka thlarau ca khan hna tampi a rak ka hnawh cang. Pathian he thupin pehtlaih kan duh tikah hin cun kan kaltak ding thil a tam tuk. Zuk le hmawmnak a lenglei hi pawl hi cu a tenau tuk rih. Kan kaltak dingmi thil hi thlarau he thukpi in kal kan duh taktak. Bawipa ka hmang ve ko, ka fa hi rak hmang ve, ka chungkhar hi rak kan hmang ve ko kan ti ahcun na tuahmi, na nunning, na zulhmi lam kha chek law na kaltak ding tam tuk ve ko la. Ka tei dingmi a tam tuk ka hmai ah hin, ka kaltak dingmi a tam tuk rih. Ka zumhnak kai purh kai dah tikah Bawipa neih deuh ka hau, kal deuh ka hau timi kai check tikah khan ka kaltak dingmi dawntu minung nih hi cu zeite hmanh a si lo ti kan ruahmi ka thlarau le Bawipa i pehtlaihnak dingah dawntu thil an rak tam tuk. Pathian ah thukpi in nuntak ngeih na duh in Bawipa nih tette khan awk tampi kan pe seh ti kan duh ahcun nifatin Bawipa kan pehtlaihnak kha a ṭhan hau. Tuzan caan ah hin thawngṭha chimnak ding tette khannak ding ah hin caan i laknak hi ka nei tuk lo. minung sinak cun natein zeidah ka chim ti cun thawngṭha chim lai te lawng hna i Bible thi deng kau kha khi zei kan ti la Bawipa na kan duh piakmi si lo. Sianginn kan kai tikah caminpuai kan phit lai ahcun study ṭha tein tuah hau. Kawlram hna cu a cia bak in cia a si cu mu. Zing ah tuan te thawh zan ah tlaipi in cacia kha a si. Caminpuai kan phit i kan awn khawhnak dingah khan caciahnak in timhtuahnak tampi kan nei hau. Mah bantuk khan thlarau lei ah nun ṭhang ve cang usih, ṭhawng ve cang usih, thukpin kal usih ti kan duh ahcun caan pek lai lawngah Bible rel le thlacam si lo khan nifaten Bawipa nih zeidah a kan duhpiak tiin caan kha kan rak lak ve a hau. Mah ca khan tuzan caan ah khin thawngṭha chim lai ah hin mi cheukhat cu kan chim tawnmi cu zarhkhat chung thawngṭha chim ding ka si le rual zong ka ei kho lo, kai hngilh kho lo kan ti tawn. A hmaan taktak ko. Kan rak si balmi khi si ko. A ruang cu kan rak rel bal lo, kan theihmi a rak tlawm tuk tikah khan Bawipa nih kan cung i a ṭhatnak a dawtnak kha tette khan awk kan nei lo, kan chimrel duhmi kha a tlawm tuk tikah khan minung lei in kan i tim tuah i kan ṭih tuk cang. Natein tuzan ah khin nan hmai ka dir tikah khin minung tlawmtam ah si lo khin ka nunnak ka thinlung ah hin ṭihnak pakhat hmanh um lo. Ananak pakhat hmanh um lo, ralchiatnak pakhat hmanh um lo. Zei ruangah ti ahcun keimah ṭhatnak keimah ṭhatnak tlinnak kong chim awk a um lo. Bawipa a ṭhatnak le a dawtnak lawng hi chim awk ka neih caah hin cu Bawipa a ṭhatnak a dawtnak chim cu a harmi khi si lo. Ka ka biahram thawk ah ka chim bantuk khan chim le rel thiam kha a hau lo. Bible tampi theih kha a hau lo. Kan chungah kan nun ah tette khan awk a kan pekmi kha Bawipa nih Bawipa hmai le minung hmai ah kan chim ahcun cucu Bawipa nih a kan duhpiakmi si ko. Le Bawipa nih khin Pathian rianṭuannak khi nganpi nganpi in khin ka theithiam lo keimah khi ka duh Bawipa hi ka duh ka kawl ka ti natein Pathian rianṭuannak hi ka theithiam lo ka tlaithiam lo. Nain ka mang lila khin Bawipa nih khin Satan nih hin ka mang hin hna a rak ka hnawhnak zong hi tampi um. Thlarau lei in Bawipa nih thil a ka hmuhtermi zong hi ka mang hin voi tampi hi ka tlaih khawh i minung hmai ah chim awk a ṭhalomi thil zong hi Bawipa nih khin voi tampi khi ka mang khin a ka theihter. Cucu lungawṭawm in zeidah a si hnga ka ti ka um lio zongah khin Bawipa nih khin a tak in a tlinter lengmang. I tuan deuh ka um a donghnak ka ti ko nain tlawmpal te ka van peh rih ta lai i mu. Nikum zongah khan Bawipa nih thawngṭha chim awk a rak ka pek ka chungah a kang ka ti. Ho sin man ka chim lo nubu nih meeting an rak tuah i thawngṭha chim an rak ka pek. Le mah cucu Bawipa hmai-ah mu Bawipa nih rian a ṭuanmi tette ka rak khan cang. Tuten zongah khan mah khakha a si ko. Ho sin hmanh ah thawngṭha chim ka duhnak hi caan thiahtu sin zongah ka chim lem lo. Natein ka chungah cun a kang. A kang in kang le chimrel ding khi ka si. Hei sining law zeidah ka chim hnga? Fiannak minung lungfiannak ding in bia zong hi ka chim thiam ṭung lo ka va ti ko nate khan ka chim thiam lo zongah Bawipa ṭhatnak, Bawipa cu a nung, Bawipa cu a ṭha, ruahchannak a um ko ti cu ka chim khawh ko cite ka dir ko la an ka thiah ahcun ka ti. Le Bawipa nih cucu Bawipa nih a tlinter. Le tuten thla ka cam ah khan Bawipa nih ka halmi ka duhmi hi a ka pe lo. Ka ti ka lung a dong tuk ko nain Bawipa nih a ka dawt ko, a ka umpi ko timi tette pakhat in ka van khan ta lai i Bawipa sunparnak ding cu si lo. Tukum ah hin Pathian ca rianṭuan kan duhnak hmunhma tete kha tampi a um. Kan i ceih i kan nupa khan le thla ka cam in ni hnihnak masi ni thumnak ah khan dek ka mang ah khan pakhat hna an min cu ka chim lai lo i pakhat hna chung he khan ze kan kal. Ze kan kal le an nih counter khat lei ka an nih kei kha khat lei ka um tikah khan mi pathum nih pa pathum nih khin India an si i che an ṭhut ti kha si. Che an ṭhutmi kha anmah nih paoh lo khan an nu nih a paoh. An nu nih a paoh i mah bantuk thil cawknak receipt ah khan a paohmi zat kha ai ṭial. A zat ṭih cia kha ka thei lo. Ka thei lo i India pa pathum nih cun hitete hin an zoh ko. Nate khan an cawkmi si ko nate khan anmah nih an paoh lo le mah nu nih khan a paoh tikah khan kan ta a si tinak nawl an nei lo. Le amah nih khan ai lak, ai lak le mah ahcun an pa nih khan na u nih khan a hmuhmi kha zatco in in ṭhen seh a ti. A ti le A hau lo, nan hmuhmi cu nanmah ta te si ko, a hau lo, nanmah nih hmang ko u, nanmah vanṭhat si nan hmuhmi si ka ti, in ṭhen ko seh a ti le. Mah ah khan annih kha motor an lut chung kei kha ka thil cawkmi kha a tlamtling lo ti si i counter ah khan ka va kal ṭhan. Ka va kal ṭhan i ka cawkmi kha 200 man hrawng si an ka phiat, ka cawkmi kha 30 man hrawng si an ka phiatmi kha 200 man hrawng si ka va phisin ka tinak ah khan kan bank tangka ummi dihlak zaruk khan a cash in an ka pek dih ti si ka mang ahcun. Mah ka mang ahcun an ka pek dih i kan bank ah pei tangka dih cang hi a tang ti lo ka hei ti. A poi lo hi ka rawn ṭhan la, an ka pekmi ka va rawn ṭhan te ko la ka hei ti. Kai ṭhang i khua ka ruat cang. Bawipa nih hin zumhnak thlaici hi tuh maw a kan fial hnga ka ti. Zeitindah ka mang ah le anmah pekmi ka si fawn. Keimah nih va tuh ding maw si hnga, tuh ning le zeizat dah a si hnga. Anmah nih ka mang ah khan le nan an nu nih khan tlawm zatceo in ṭhen seh ti si fawn ka ti le khua kha ka ruat. Ka ruat lengmang le kai fiang lo ka mang kha a phi ka chuah kho lo mah ahcun ka thlacam a ni ruknak ah khan ka dih hlan ah khan an nu kha a ra le zumhnak thlaici kan tuh a ka ti. Ka lau. Ka lau le ka mang kha a ruah awk ka thei lo. Le ka ning a zak. Keimah hna zumhnak thlaici tuh hi cu ka ti. Zeidah ka tuah piak khawh hnga ka ti, ka ning a zak. Natein lunglawm tein Jesuh min khan ka cohlan. Le khua kha ka ruat tuk in in ka lawi pah vialte kha kha lawng te kha ka ruat cang, zei hme si hnga, Bawipa nih zeidah a duh hnga ka ti le inn ka lawi pah ah khan ka mang kha Bawipa nih remind a rak ka pek. Ka mang i ka hmuhmi hna chung kha an si, a ka tuhtu zong kha anmah chung an si. Le aw ka mang ah pei Bawipa nih kha ti khana ka ti kha keimah nih va tuh si lo, anmah inn chungkhar ka Bawipa nih thluachuah pek a rak duh hna caah pei an rak kan tuhmi si hi ka ti le aw Bawipa nih hin ka chim duhmi cu ka thlacamnak hi a phi a ka pe lo, Bawipa aw ka thei lo ka ti hmanh ah hin Bawipa nih kan umpi ko, kan hngalh ko, kan theih ko timi hi ka mang in a rak ka chawnh tawnnak, a rak ka hmuhternak hi hi a taktak ah thil kha a cang lengmang tikah khan Bawipa nih hin a ka hngalh ko, a ka theih ko, a ka umpi ko, ka tuahmi hi a hngalh ko ka ti le ka lung kha ai lawm i lunglawm te khan thla kha ka cam, thluachuah kha, sorry, thluachuahnak ka pek hna. Le ka chim duhmi cu Bawipa sinah fiang hlang te khin thla ka cammi ka hlawh a tlin ka theih lo caan zongah, a aw ka theih thiam lo zongah hin Bawipa nih cun a kan hngalh ko. Kan chungah hin a nung ko. Pathian fale hna kan chungah hin Bawipa hi a cawlcang ko. Minung lei kan sinak in a der bikmi, thazaang a der bikmi, a ṭhawng lo bikmi, a zawfak bikmi, innchungkhar ah piahtana harnak a tong bikmi kan si hmanh ah hin Bawipa cun pehtlaihnak ṭha bik kan rak neih caan a si. Harsatnak ton hi ṭih hna hlah u sih. Zawtnak fahnak ton ṭih hna hlah u sih. Piahtana ton hi ṭih hna hlah u sih. Thlarau in nun ṭhan le ṭhawn kan duh ahcun kan tonmi Bawipa kan rak neih chinnak, Bawipa he kan i pehtlaihnak a ṭhawn bik caan a si timi te kha thazaang pek kan duh hna. Ka nunnak lamthluan ka zoh ahhin harnak ton hi ka rak ṭih tuk. Zawtnak le fahnak ton hi ka ṭih tuk natein Bawipa ka van kawl ka van sawm tikah cun cu vialte cu ka thlarau ca ṭhawnnak an si i kan thlarau ca ṭhawnnak an si i Bawipa nih a kan fialmi cu vawlei ah hmuh, Bawipa nih Baibal chungah a kan timi cu vawlei ah hmuh khawhmi thil lawng i ruahchannak ngeimi nan si ahcun mi vanchia bik zumtu nan si a kan ti. Kan i ruahchannak hi vawlei si hlah seh. Vawlei i nai ruahchan tuk, vawlei i thluachuah hmuh nai ruahchan tuk i vawlei i ngandamnak le tlamtlinnak nai ruahchan tuk ahcun na lung a dong peng ko lai. Ruahchannak, na ruahchannak kha a dih lengmang ko lai. Mah ca kan kan i ruahchannak hi Bawipa si ko seh. Vawlei ah hin i ruahchan hna hlah u sih. Kan duhmi a tlin lo zongah, kan thlacamnak hlawh a tlin lo zongah, kan ruahchannak hi Bawipa chia ko hna u sih. Lungdong loin Bawipa kawl ko u sih. Kan duhmi, kan herhmi a kan pek lo zongah Bawipa cu a nung ko. Kan Pathian cu a nung ko. Rian a ṭuan zungzal ko. Thaizing kong hmanh kan hngal kho lo nain Bawipa nih cun zungzal hmailei kan capi tiang Bawipa nih a kan hngalpiak ko. Bawipa kan zumhnak chia hna u sih. Kan piahtana vialte Bawipa sinah kalpi hna u sih. Kan zumhnak kha Bawipa hram bunh hna si law Bawipa ah khan ruahchannak chia zungzal ko hna u si. Bawipa cu a nung ko. Kan Pathian Thiang Thlarau cu kan chungah rian a ṭuan ko. Na kawl i caan na pek i amah na neih i na sawm ahcun Bawipa na chung a nunnak hi na theih ve ko lai timi te kha tuzan ah saupi chim ka duh. Kan chimmi cungah a ṭhami um ahcun Bawipa nih sunparnak co seh, kan caah thluachuahnak a thar in kan pekpiak ko seh. Thla ka cam ta lai. Ka pa, tuzan caan ah na bia ka thinlung ka nunnak ah chim awk na ka pekmi, caan na ka pekmi cungah kai lawm. Ka pa, na bia a nungmi Pathian na sinak hi Bawipa chim ding zatluk in ka minung sinak nih a chim khawh lo sual zongah Bawipa rak rak ka ngaithiam law an thinlung an nunnak ah Bawipa Thiang Thlarau nangmah tu nih fiannak in Bawipa lam va hruai rih ṭhan hna law Bawipa an zumhnak le kar an hlannak ah nangmah cu na nung ko, nangmah cu rian na ṭuan ko timi an theih an hngalh khawh dih cio nak ding tiang in tuzan na bia hi thluachuahnak kan pek piak ṭhan ko. Caan na ka pekmi, ka pa damnak na ka pekmi, na ka ser piakmi thil vialte ruangah kai lawm. Bawipa na min thangṭhat ko seh, sunparnak vialte kan pek. Jesuh min na sinah thla ka cam ka Pathian. Amen.